Почти трое суток буянобарсы и её родственники дежурили возле пункта временного содержания животных в Шивелиге. В народе данный пункт называют «штрафплощадка для животных». Он был открыт в 2024 году по распоряжению главы республики. Как утверждает Буяна-Барс, в ночь с 8 на 9 октября табун из 86 лошадей был незаконно помещен на штрафплощадку. Бистиң малывыс кире берген болуп турар, 86 баш кире берген болуп турар. Колдуу кезээ аъттар болуп турар. Оъттап турган аъттарны алгаштың бээр киир суп алган болуп турар. Чаңгыс аъттың хүнде өртээ болза 3300 акша болуп турар. 86-ны көгүдер, бир 270 муң ажыг акша болуп турар бир хүнде. 10 хонук албан маңаа турар деп турар. Ынчап кээрге 2 миллион ажыг акша болуп турар. Бис бөдүүн малчын улустар кайыын ынча көвей акша алыр бис? Кыштың соогу дивес, чайның изии дивес, боттар саазырап турар шей бис. Бо улустар база иппес улустар болуп турар аан. После составления протокола и оплаты штрафа хозяевам всё равно отказались вернуть лошадей. Им сообщили, что животные должны пробыть на карантине ещё 10 дней на основании постановления. Маңаа келгеш, 4000 акша штрафтап каан. Маңаа келгеш, бо улус-биле база чугаалашкан бис аан. Бо улус оон бир предложение база кылган аан. Малыңарның чартыын чок болза үндүрүптээлиңер, биске ийи беден бериңер че деп турар аан. Ол кандай чүвел дээштиң, ынаваан мен. Именно обращаюсь к Таварыштаевиче. Ол доктаалды эде көрүп көөр болза эки аан. Бистен өске чеже улустар мындыг таварылгага таварый бээр. Оон ам малдың чартыын бериңер дээрге, малдың чартыын бээр бе? Дыка көвей акша төлээр бе? Чүге ындыг чүвел, кижиниң бодунуң күжүн үндүрүп тургаштың, кыжын кыш дивейн, чайның изии дивейн, ашкарып-чемгерип, күжүн үндүрүп турар шей. Ам анаа-ла бир-ле улустар алгаштың, чаазын ындыг ажыдып алгаштың, улустуң мал-маганын алгаштың, бээр киирип алгаштың, акша ойнап ап турар шей, дыка көвей акша ойнап ап турар. В самом пункте временного содержания животных разговаривать со съёмочной группой отказались. Работники сообщили, что табун лошадей находился на свободном выпасе в поле, где выращивается зерно. Хозяин этого поля и обратился в пункт временного содержания. Тараа шөлүнүң дээр болза, көңгүс бо хонуктарда көжүп келдивис. Кышта, ой, чайлагдан тура. Кажан, бо айның төнчүзү бе, чедип келген бис. Ол-ла малывыс маңаа турбаан, ону баспаан. Биске кандыг-даа замечание, чүү-даа келбээн официальный. Бир эвестиң официальный ындыг запрос турган болза, бис база хайгаарап көөр, контрольдаар турган бис аан. Аът дээрге ам свободный черге чоруур аъттар шей, но под контролем. Хоойлу аайы-биле алыр болза. Каш хонук иштинде кадарып кээн, дүне база кадарар, хүндүс база ажыл кылыр, бо боттуң ажылын база ам худуутта тараада хонуп турар улус бис. Ам-даа дүне-хүн көөр черлер база көрүп турар. Ам кымның малы деп база танып турар. Ам ээлерин база даң бажында уткуп аар улус бис. Эртен даң бажынга чедир кадаргаш, чугаалаар, малыңар ынаар киирбеңер дээривиске-даа, ийе-ле дээр. Ол хиренде киирип-ле турар. Ам канчаар бис ам? Ол-ла-дыр-ла, каш хонук, бир неделя ажыг, ам чартык ай хире ам кадарып кээн улус бис ийин ам. Ол-ла-дыр-ла ам, түңнели ындыг болган ийин ам. Ол малдарны бис ам чеже хүннүңде кадарар бис ам? Боттары кадаргай-ла ынаар. Чок болза ол-ла-дыр, штрафплощадкада ол улус ынаар кадарып шыдар ол-ла-дыр. На вопрос, почему зерно на поле до сих пор не убрано, Александр Мада сообщил, что они ждут очередь на комбайн. Как выяснилось, в Пий-Хемском районе имеется всего лишь один комбайн для уборки урожая. В администрации Пий-Хемского кожууна по поводу деятельности временного пункта содержания животных пояснили: если животные попадают на штрафплощадку, первым делом об этом уведомляется пункт полиции. Правоохранители, в свою очередь, информируют администрацию района. Представители административной комиссии и отдела сельского хозяйства совместно с ветеринарами выезжают на место. Они проводят забор крови, чипирование и биркование животных. По словам председателя администрации района Романа Васильева, у арестованного табуна лошадей не оказалось ни чипов, ни тавро. Ну, естественно, смотрят по хозяйственную книгу, есть ли у этого гражданина сельхоз, ну, предприятие там, да, или КФХ, или просто у физлица. По хозяйственной сравнивается эта процедура, как бы, ну, если как бы нету, человек должен, в принципе, доказать, что это его хозяйство. Или есть оно по хозяйственной книге, там, в сельском поселении, да, или там в городе Туране. Смотрят по программе «Хариот», которая федеральная программа по учёту сельхозживотных. Всё это, естественно, приводится в соответствии с порядком. Он платит по административному кодексу штраф там по 5.3. Естественно, платит за то, что выезжали туда ветеринары, брали кровь за это, там, ну, вот за эти все анализы, как бы, да. И, естественно, платит за стойловое содержание и за ту, так скажем, дорогу или там от точки А до точки Б, вот этот промежуток. Все расчёты по оплате пребывания животных во временном пункте утверждены постановлением правительства. Проблема свободного выпаса скота в районе остаётся острой. Животные часто становятся виновниками ДТП, в которых гибнут люди. При этом установить, кому принадлежит животное, невозможно, отмечает Роман Васильев. То есть люди там, которые занимаются этим хозяйством, они кормят, поят, сторожат, ну, они присматривают за этим. То есть его они не выгонят, там никто его не украдёт. То есть они на своей территории несут полную ответственность за содержание этого скота. Ну, у них есть расценки, они небольшие, там, то есть если в первые сутки человек там осознал свою ошибку, да, что не пас, они там оказывали протраву там на сельхозе, и, ну, он может, ну, за какие-то минимальные деньги забрать, оплатить эти, ну, свой скот забрать обратно. Как стало известно, освобождать табун лошадей в Пехем приехали сотрудники МВД из Кызыла. Животных передали хозяевам. Но позиция администрации района остаётся прежней. Владельцы табуна лошадей должны оплатить их содержание в пункте временного размещения животных. Долаана Тумат, Денис Монгуш, Культегина Шна, 108 канал.